siab tuaj, hnub no wb yuav tuaj nrog tib neeg Hmoob nram nroog no rub hlua seb hnub no wb zoo siab tias tej zaum wb yuav yeej xwb. Ua tsaug. Ua tsaug na, hnub no wb yog Hmoob nram nroog, vam thiab cia siab tias wb yog nram nroog los wb yuav tsum. Noj qab nyob zoo ib tsoom saib sawv daws no, lawv tab tom plaub tug ntxhais hluas no, ob tug ces nyob nram nroog tuaj, ob tug nyob pem toj siab, lawv yuav sib xeem rub hlua no na. Tus thib ib tom no koj npe hu li cas? Npe zoo kawg, zoo siab kawg na. Hnub no koj puas xav tias yuav rub hlua yeej os? Tus thib ib tom no li ntawd koj muaj tsawg xyoo lawm? Xyov kuv niam qhia tsis tshua khav thiab, zoo li yug thaum es dob dob yeeb no na. Yug thaum dob dob yeeb no yog. Nyob zoo, tus thib ob koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu ua Zaub Txhwb os. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 3 zaug 10 xyoo vaj. Li cas tsis paub thiab as. Es hnub no nej yuav ua dab tsi? Peb yuav los sib xeem rub hlua es leej twg yeej ces leej twg tau no. Es yog ob tug tsis yeej ne? Ob tug tsis yeej ces yog ob tug them nyiaj. Los tus thib peb koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj tej 13 xyoo pob, thiaj li kuv nyiam hais ntawd. Koj muaj 13 xyoo yog? Koj npe hu cas? Kuv lub npe hu ua Maiv Qij os. Es hnub no nej yuav ua dab tsi os? Hnub no peb tuaj mus sib xeem rub hlua. Sib xeem rub hlua no yog? Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 12 xyoo thiab 2 hlis. Es hnub no nej yuav sib xeem ua dab tsi? Peb xeem rub hlua, yog tias kuv yeej ces kuv tau kiag daim nyiaj no thiab kuv tau kiag txoj hlua no. Es hnub no koj puas cia siab tias koj yuav muaj kev yeej thiab? Kuv cia siab tias kuv yuav muaj kev yeej na, yog kuv yeej ces kuv tau kiag daim nyiaj daim no los ntxiv kiag daim no ces kuv tau kiag ob daim no na. Thov kom hnub no kuv yeej os.